beking tempe crispy kesukaan. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa kita sementara basiap-siap mo basibuk di dapur seperti biasa. Karna hari-hari pasti musti mo masak, kong lengkali ja keabisan ide mo beking konten. Jadi jang herang kalu akhir-akhir ini ngoni ja bauni kita pe video mo masa-mo masa kebanyakan ne. Selain yang penting supaya ada setoran ka Bos Memet, iyo to, dengan le kalu ja mo masa bagini, so pasti hari-hari torang ja beking. Kong ini kita ada sementara lap dulu ini kompor, karna kita mo bapotong-potong di atas kompor, cari suasana baru. Napa dia tu talenan so siap skali deng piso. Ini kita mo potong-potong tempe, kita mo beking tempe crispy sama deng kita da bilang tadi. Kita potong ini tempe lumayan-lumayan tipis, mar gara-gara so talalu tipis kendoon, ada tu so ancor-ancor ini, co ngoni lia kwa. Abis potong-potong, kita langsung se pinda jo di dalam baskom merah muda ini, karna kita ada mo cuci dulu sebelum kita mo olah pa dia. Dengan kalu cuci le kan tu tempe jadi babasa bagitu, jadi nanti dia pe kriuk-kriuk bole mo tatempel bagus dang di tempe. Kong ini kita so mo racik dia pe bumbu kriuk-kriuk. Kita pake topong trigu, topong bras, deng tapioka, kong kita pake kaldu bubuk deng garam. Abis itu pake aer dengan kaldu jamur tadi. Nyanda lupa ada pake rica jawa sadiki supaya lebe mantul katu, iyo to. Kong ini kita goyang-goyang sampe dia tacampur. Nah, napa dia so siap skali, kita langsung se taru jo depe tempe-tempe supaya dia so mo tacampur bae-bae. So mo tameresap dang ka dalam tempe dia pe adonan, iyo to. Selanjutnya ini so siap skali mo goreng. Mari jo torang langsung goreng ini tempe crispy. Kalu ngoni mo beking tempe crispy bagini lei, jangan lupa ngoni rasa dulu depe adonan crispy ne sebelum ngoni mo mulai depe proses taru tempe. Tempe kloter satu so sementara ja goreng, ini kita mo iris-iris dulu ada daging batawa ini, kita ada mo beking sayur pokcoy. Nah, tu sayur kita mo pake daging bagini, mantap skali to. Klar bairis daging, kita bale lagi ulang ini mo putar, apa ini depe nama, tempe crispy, jang dia so mo lebe dulu angus. Oke, lanjut, kita se taru di baskom ijo ini jo dulu, ini daging-daging, karna kita ada mo beking selanjutnya. Mo kase marinasi sadiki supaya depe daging lebe juicy dang. Pas mo momasa, nyanda berasa hambar dang depe daging, iyo to. BTW, nyanda dapa rasa ini tempe crispy kloter pertama kita so mo angka, so siap skali dia mo angka. Kong abis itu kita lanjut dengan kloter kadua. So nyanda kita se video tu kloter kadua tempe crispy ini, kita langsung lanjut jo dengan sayur pokcoy. Kita mo iris-iris, mar sebelumnya kita se bersih jo dulu ka sana. Kita cuci satu-satu pa dorang supaya nyanda ada yang batempel-tempel di daong dang. Ngoni so tau to itu apa? Ini katu no depe kelebihan kalu mo masa sandiri, memang tau-tau se bersih bae-bae. Abis kase bersih langsung jo kita mo potong-potong, nyanda usah talalu ancor atau nda usah talalu kecil-kecil, bagini jo depe ukuran tu sayor. Lanjut, kita iris-iris depe bawang putih dua bawang jo. Kong serta so siap skali, langsung ini kita lanjut mo masa sayor pokcoy pake daging. Kita se tumis jo dulu ka sana depe bawang putih deng minya sadiki bagini, tumis-tumis sampe wangi. Kong ini kita so sementara ja se maso dia pe daging batawa. Kase tumis-tumis le ka sana supaya dia tahu sadiki, iyo to. Kong sebelum kita mo taru dia pe sayor, ini kita so mo taru dia pe bumbu, kita taru dia pe kecap asin, kecap manis, dengan depe kaldu bubuk dan lain-lain. Abis itu kita se campur-campur ka sana ulang, baru so depe waktu kita mo taru dia pe sayor pokcoy. Huhui, dapa lia segar-segar kang. Kita tamba aer sadiki kong taru garam deng kaldu bubuk ulang. Pokoknya se rasa katu no. So pas atau blum depe bumbu sampe butul-butul pas mantap. Kita ada tutu sadiki ini supaya dia pe daging ta lebe masa, iyo to. Kong abis itu kita goyang-goyang ulang. Akhirnya ini sayor pokcoy dengan daging bakuah sadiki so klar kendoon. Terima kasih banyak so bauni. Jangan lupa like, komen, sampe baku dapa ulang di kita pe video berikut. Dadah!